Wel, Richard, chi'n gobeithio chdi ar dy rôl newydd yn y clwb, ti'n stepio fyny fatha assistant i Sean. Be di ti'n meddwl chdi? Excited, edrych ymlaen. Da si'n nabod Sean, o'n i briefly nabod Sean cyn rhallu, ond da si'n nabod o fel ddoth o fewn i Gaernarfon. A does gyda'n byd o'n geiriau da, dyma boi. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu gweithio na fo'n gilydd, da ni hyd yn bownsio beth off yn gilydd efo'r games a falle o hyd yn siarad a falle, so na, dwi'n dechrau ymlaen i'r challenge. A beth ti'n meddwl fydd y gwahaniaeth o fod yn coach fel oedd chdi cynt i'r right hand man y rheolwr de? Wrach dim gymaint hynna. Oedden ni content o hyd efo fatha in contact efo'n gilydd i Sean a Iwan. So dwi'n meddwl o'n i rhoi dim bach o contribution fel anyway, ac oedden ni'n training efo'n gilydd siarad a falle, ond wrach dim bach mwy o responsibilities, ond dwi'n edrych ymlaen am hynna lle. Yes. Gres, a dim mae gyda ni game tough yn dod i fyny dy Sadwrn. Be di ti'n meddwl chdi am y game yn Airbus? I fi, dwi'n meddwl os ydy gallu dod ar amser gwell. Mae dim bach yn disappointment yn colli i'w, ond am amser i'r players a pawb i fwnsio nôl a gobeithio mynd i Airbus i gael 3 pwynt. Dyna da ni eisiau gwneud, da ni eisiau aros ar top y gyngraedd, so gobeithio allan ni'n neud a cael positive results dy Sadwrn. A wedyn, da ni wedi cael dro reis diddorol yn Cwpan Cymru. Adra ar yr ofal. Beth sy'n feddwl fydd y cameras yma? Ffantastig. Sa'n briliant os fysa cameras yma. Da ni'n teddol yn gallu gwneud rhywbeth pa mae cameras yma. Nath ni'n gwneud o'n erbyn rhyl flwyddyn dwytha, ond fath o ddweud, mae gêm mawr o fan, mae'n test, mae o lle mae'r clwb eisiau bod y chwarae yn erbyn y Barry Towns a'r tîm o Welsh Premier. So mae'n challenge arall sy'n cael fawr oed o flaen ni. A gobeithio will raise to the challenge a hwnna'n dweud lle. Na fo, diolch ti, Richard, a wedyn pob lwc yn dy swydd newydd ac nawr i wech chdi dy Sadwrn, di sio? Diolch yn fawr. Diolch chdi.